Það er Ingibjörg til hamingju með sigurinn. Takk fyrir. Þarna þið voru dálítið í minni kantinum í leiknum í dag. Vantar miðherja í Grindavík? Herru, já, þeir fóru eiginlega allir hann á einu bretti sömu vikuna. En hérna, við erum bara að nota það styrklega hérna núna. Og eins og sést í leiknum í dag, það bara virkaði mjög vel. Já, þið voru að pressa dálítið stíft og voru að fá rosalega mikið af hraðaflum. 17 stigur hraðaflum á heildina, bótið bara fjórum hjá þeim. Lögðu upp með það, ætluðu það að reyna að fá helling af auðveldum stigum þannig? Já, við erum náttúrulega með, eins og ég segi, rosalega lítið lið og mjög góða garda. Þannig að hérna, þetta okkar sterkar lið aftur upp núna. Og við erum bara að reyna að fá sem mest út af því sem að gerist. Virka það best í þriðja leikum það? Þið einlega svona gerðu út leikinn í þriðja með 23 stigum á móti 12. Já. Hvað fannst þið að vera öðruvísi í þeim leikhluta en í hinn? Við komum kannski bara aðeins tilbúnari inn í leikinn, inn í þriðja leikhluta sem að við höfum verið að gera vel og hérna, og eins og segi, þú veist, ef að lið fara aðeins að hika þá erum við að ná að keyra almennilega áður. Það eru náttúrulega svolítið stórar og við erum að hitta móti, þannig að það bara eins og segja á flokka. Já, bara eitthvað sem þið myndið vilja bæta fyrir næsta leik? Nei, við hérna vonandi fáum eitthvað stóran inn fyrir næsta leik sem ég alveg að vona þannig ég þurf ekki alltaf að vera hérna big man en hérna, en þú veist, þetta bara flott eins og núna og ég vona bara höldum áfram að byggja það Allt í lagi, takk fyrir þetta